Diphu auto kachobek atum BJP mass joining kedun atum pen mute kedunde atum ongmunak. Lapen kedun atum ta gari jangthu aphansi kedunchot. Honorable CEM Karbi Anglong Autonomous Council interactions with Diphu Auto Rickshaw Driver Team cum mass joining program along ongdung auto rickshaw driver mate auto kachobek atum kedunde si ke-ong lapen kedun atum anta gari jangthu lapen hajira longji mene pu aphansi kedun pusi Diphu ahithi along auto rickshaw kachobek atum pen lamthe chepaklangpon. Pini niphai hini Paipai achiklo Lumbajong constituency keparlo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Diphu along auto kachobek atum pen kachingki kachethanponji pu athepi enponsi auto rally padoponlo. Lapen mass joining ajaimek sitame dengponlo. Lasonsi Diphu along gari jangthu kethai adim mate petrol pump along auto kachobek atum jangthu kachothaidun rintilo. Bonta auto kachobek atum pen lamthe chepaklangdun alamthe abangke auto kachobek atum anke dunde lapen kedun atum anta bahara kave ajoinesi jangthu kethaidun. Lapen ongdung atum ke jangthu kethaidun ta rally kedun aphan kali. Amena bahara kedunji aphansi akejoi pen jangthu kethaidunsi chevanglaplo pusi auto kevek atum pen lamthe chepaklangpon. Tangte auto kevek atum pen le lamthe arjupon lonang. News Desk Report, North East Inglong News. Tu media klembangphu atum aphan, nanglitum nelitum along nangkahumri lapen auto atum along kevang pen kenangsot mate important kenang kachiniji aning kehang pen nanglitum nelitum aphan karjuji aphan kevang apot media klembangphu atum aphan nanglitum aphan aphrangsi choro parpiklo. Lalo nangli karju alam aputhak si neli jasemet kethakji aphansi nelitum dak Diphu town angkang auto kechobek atum dopik angbong pen seme nelitum dak bazar stand mate nelitum chipulo dak Birla stand along nanglitum kahumri apot tame choro parpiklo. Pu nanglitum media akehai atum karju aputhak si neli jasemet reply pi ingtunglo. Ahoklo, atumi penlo nelitum aphan ta nang force lo lapen nangthan alanglitum nelitum aphan kethan ateng ke poisa abang nangpiji aphan abang akechak ave lapen jangthu abang ihum along pharo kethom nangthai pipo lapen kecho kejun abang free nangpipo pusi alanglitum nelitum aphan anuttin auto atum aphan seme lasonsi akechak si alanglitum nelitum aphan force lo. Sitame nelitum ta lapu-an kamatha kangdei kalilo je nelitum ta hu niphu niphi ason akamatha lason akangdei kalilo non abangke. Mane bang mame o kethan nangpipo, mame poisa pharo pho nangpipo nangdunnoi, hala bang kali nelitum abangke. Lasi nelitum ke di nelitum mame ok nangpipo, mame poisa nangpipo lapen le nelitum kekroidetji lapu kali. Nelitum hobo pare mame inut banghini abangke di loan ketum ave, EMI kechitum ave pen ajok di ongdung atum ke inut banghini ke pamo het anit. Apuna damlo la kachijeng atum aphan ne arjulang. Nangtum ko-anlo poisa kelong pu. Poisa kosonlo ne, nangpiji ne nangpipe ne pusi non anta nelitum aphan clear alam nangthanthelang pusi alangtum pen pu. Seme ne kachinidun ateng ke alangtum poisa kelongji abang kali. Sitame alangtum aphan abang kopilo, pine ok an abang pachopo, jangthu abang pharo thom nangthai pipo pu ansi alangtum aphan chakchot pu. To lapuson nangthak pulo tangte nelitum adap pen lor chini chuvek ta nelitum 1500 ba 2000 apoisa ke nelitum chukumai un. Lapu thakthak pulo tangte jangthu aphan nangthai pipo, ok nangpacho, arnivang nelitum ok cholong. Arni kangsam nelitum ok cho, auto chuvek atum ta arni kangsam te hodai ta hem teke nelitum ok choponlong. Pulo tangte lapuson thakthak anvet nelitum aphan akerap thek, sorkar pen nelitum aphan lapu anvet si akerap thek pulo tangte nelitum dunde ra nelitum auto chuvek rong abangsi akeme pusi kedo-an auto driver atum aphan ta neke choningri pen pachinilo. Iphan chot latum ke matro la just non la ebela te bang jui pama titi. Latum ke BJP chepa-ok konte latum ke la APHLC un te dothip pu latum ke. Ini arnisi aphan chot, arnisi ta avela. Non jeneba 12 hours mati di 6 hours aphan chot latum ke. La-an lo. La ta lo, ako isi abang ke di ongdung atum ke di jangthu chothai pan ave ko. Apo jangthu chothai long imune pu aphansi ongdung do kedun chot. Jangthu thaidetlo te neke chevangjuipo pu atum saide ongdung atum ke. Lasi lake ning bi nangne, ongdung auto atum dun tahai. Seme ongdung do ke jangthu aphan chot. Jangthu long imune pu aphan, lapen Alangtum chematha tang hailo, do-an Diphu angkang auto do-an itum alongsi nang join un-etlo pu chematha thai lake, hala kejapon kilitpon atumsi lake CM sir aphan kapachobei dam asonsi mandetlo. Lasi kadokave auto ma ke netum kedun-et lapu kali. Lasi labang ke clear li alamsi neli nanglitum aphan than pachinilo. Pini hadak kedun ke, nangli pu kangtung abang ke, pini hadak kedun auto driver atum abang ke, o jangthu pen an chudun aphan chot. Oh. Aning kehang binong male BJP ke join kali. Kali, aning kehang binong pen kali, mane jangthu longpo, lapen kechojun pini arnisi abang alangtum matha jokplotpo, laso aphansi alangtum kedun chot, lata fully kejoin dun kali, alangtum methang masi nangkethan daklo netum kedunpo. Oh, jangthu chethaidunpo, chevangjuiji pu atum sai de, ongdung atum ke. Oh, hobo pare sob amat kali sitame inut banghini abang ke fully kejoin dunji aphan aning kehang atum do tahai. Oh, sitame sob amat ke kali, ongdung atum ke la jangthu pen an chodun longpo, laso aphansi kedun chot. Lasi netum abang ke kedundedet atum abang ke halabangso kamatha kangdei abang ke netum ok oi than poisa pharo pho aphan abang ke netum ke BJP abang ke join thekthedetji. Labang clearly alamlo. Tangte pini hadak BJP along mate la auto rally, mass joining program along kedun auto atum aphai si ke-ong ma, mane kedunde atum si aphai ong? Kedunde atum si ke-ong lang. Athe kedunde atum kosonsi ong lang pu tangte, dak auto dopik, laso angbong pen ta ongdung atum ke school time, school chingthum dundam laplo. Lapen laso angbong sitame di kaprek kaprek do karjulongle atum ta dopik lang, Diphu ke, la kedun non part kedunde atumsi ekdom ke-ong lang.